Ibas gelar di bata bapa si masu-masu kerina pendah Hindu. Ibas gelar anakna Yesus Kristus si tetap erdahin guna kini ulin manusia. Ras ibas gelar kesah si badia si tetap mempelimbarui gegeh ras kepentarendu. Perkuah ate ras dame ibas di bata bapa. Ras ibas Tuhan Yesus Kristus nari ibas kerembaken kesah si badia, ras kam kerina gelah. Amin. O juma-juma, o lambiar, tapi ersurak meriahlah erkiteken kerina si bahan Tuhan man bandu. Joel 2 ayat 20 sada. Erpalasken kata di bata enda, si puji ia aluras kita rende, ngendeken kitab ndenden nomor 253 ayat sada ras ayat 2. Sepaksana kita ngoge kata di bata bagin si pemena, si tersurat ibas kitab padan simbaru, Heber bindu 6, ayat pitu seh ayat waluh, bagenda kata di bata. Heber 6 ayat pitu seh ayat waluh, bagenda kata di bata. Tanah singaloken udan nge si ipasu pasu di bata. Eme tanah si peturah sinuan-sinuan si erguna mankala sinuanisa. Tapi adi tanah peturah rih ras dukut-dukut. Labo ia erguna. Banci jadi isumpahi di bata ia janah kedungena iciluk alu api seh ijenda. Ketuahan kala si megiken kata di bata, dengan si make kenca ibas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. Mari ras kita ertoto. Di bata Bapa kami si ermulia ibas kinirajaan surga,
Reh kami ngatakan bujur man bandu Tuhan, ibas kesempatan nenda ibrendu kami gegeh ras kengasupen, guna muji gelarndu si badia. Ibas paksa enda ate kami, guna dengkehken katandu Bapa. Tuhan kam simbukaken pusuh perhatian kami, rikutken kerina ngawan perpulungendu ijapa piringan ibas paksa enda. Gelah katandu sidengkehken kami ibas paksa enda. Banci pegegehi kini teken kami pribadi lepas pribadi. Kesahdu si badia sirdahin, gelah katandu enda turah dengan erbuah bas kegeluhan kami. Ngerana kam Tuhan, kami enggo sikap megiken katandu. Ibas Tuhan Yesus Kristus kami retoto. Amin. Perpulungan sini kelengi Tuhan Yesus Kristus, kata dibata si jadi palas renungan man banta, tersurat ibas kitab padan sindekah, Jesaya bindu 30 ayat 23 seh ayat 24. Mari ras kita dengkehken kata dibata. Adi merdang kam, ipesusur Tuhan udan peturahsa, janah melala ulihna siman peranindu, janah belang mbal-mbal man ingan lembundu gagat, jenggi lembundu ras kelede sinenggalai jumandu, dat gagaten simbur ras si mejilena seh ijenda. Perpulungan sini kelengi Tuhan Yesus Kristus, ijapa pekam ringan, perlebih katakan kami bejuah-juah man banta krina, salam sehat, shalom. Rikutkan almanak gerejanta, minggu enda seh kita kubas liturgi minggu merdang. Minggu merdang enda ilakoken situhuna sebagai sada jawaban nangdangi konteks kekarawan. Erkiteken kita kalak karo secara umum memiliki profesi sebagai petani. Adingrana kita karena merdang rikutkan konteks kegeluhan kalak karo sejak awal situhuna merdang enda eme sada dahin si ibas tradisi kita kalak karo eme dahin si cukup penting, bahkan ianggap PE sada hal si sakral. Maka labu sembarangan ngelakukan merdang enda. Adinggo sikap kerina siman erdangenken bahan-bahan si ini perlukan ibas paksana, labu bahan cimis ierdangken saja. Tapi perlebih adi gel-gel lengah ku berita si meriah itik-tik kange lebih warina. Li kange je idilo guru si meteh wari-wari 30. Entah maun wari kai paksa siapai maka go cocok guna ngerdangkan benih. Janah adi ngo kape idat warina lakabo langsung ilakoken. Tapi itenahkan kame kalimbubu, sebab igzapkan kita kalak karo kalimbubu sebagai dibata idah. Maka ianggap sebagai ganti dibata. Ianggap arah kalimbubu dibata nahkan pasu-pasu. Si penting ije sirnungken bahwa kai silakoken rikutkan tradisi orang tua anta, maka ibas ngelakukan merdang lah mekarus, lah sembarangan. Lid ije igejap nilai-nilai religius, lid ije nilai-nilai kini teken, janah tujunna gelah dibata panci mereken ulih pranin, si melala, si mbue, si berlimpah ruah, meramis buahna sinuan-sinuan sini isuankan. Bagem rikutkan konteks kalak karo. Maka kenca kita kubas berita si meriah, tentu si biasana lane ilakoken. Bagi gie kusukun kam kerina perpulungan.
Adilit kam umpamana sura-sura ngerangkan benih, entah kiban-kiban, entah bahan bangunan rasdebanna. Malanai bau kam lid nungkun guru perkatika, kira-kira ndigan warina si pas. Tentulah naik. Encak kita jadi kalak sirkeni teken. Kerina silakukan kita, enda enggo si benakan ibas gelar Tuhan. Kerina silakukan ibas gelar Tuhan. Pikirkan renungan khotbah. Si buat ibas Jesaya 30. Enda merupakan proto Jesaya. Entah pe Jesaya bagin si pertama. Isina ibas paksa si bangsa Israel nakken ancaman ibas negara Asurnari, bangsa Simbelin. Tapi si tuhuna ia ancam ras italukan Asyur labur ketik-ketikan belinna bangsa Tapi sirbahanca bangsa Israel tertalukan ketik-ketikan dosa bangsa sendiri. Dosana berbahanca ia angkut jadi taban ku Asur. Adi si perjateken ibas kitab proto Jesaya enda lid piga poin si penting si lakokan bangsa enda sila ngena te di bata. Si pertama adi sinen ayat 4. Bangsa enda enggo nadingken Tuhan. Berontak man di bata. Buktina ia berontak man di bata. Bangsa enda ngelarang nabi-nabi melaskan ranan erpalaskan kata di bata. Panci kari gendu ayat 10 sehayat 10 sada. Ilarangna nabi-nabi ngerana karena pengajaran Tuhan. Makanya nina adi banci si entabah saja bagikan kami. Si ngelarang sila ngena ate kami lapal belaskan. Emang kalit sada larangan dangdangin nabi-nabi adi belaskan kata si mehuli langena ate kala Israel bas paksa si enda bukti ia ngonadingkan Tuhan. Si peduakan bangsa enda ngelagukan lagu langkah si macik, minem mabuk rasri banda. Bagi si petelukan peganjangkan bana. Entah pe megati pebayak bana di ogendu ayat Jesaya 5 ayat 8 salah sada dosa bangsa enda tukurina rumah, tukurina juma, tukurina kebayakan sila naibo teriani sape. Maka akhirna sada bagin jel mangguru bayakna tapi dungna pagi lanili rumah ingan kalak sedeban tahding. Enda pe merupakan kejahatan bangsa enda. Ras seterusnya sepempatkan ngikutkan guru-guru palsu nadingkan Tuhan. Megikan pedah-pedah guru-guru pergua erban gana-gana mencurnakan gelar di bata. Siem hal-hal sirbahanca nembah ati Tuhan man bangsa enda. Akibatnya bangsa enda datkan perbeben, datkan persoalan sirahna ibas di batanari. Maka sini ras turang sini kelengi Tuhan Yesus Kristus ibas konteks situasi sebagai rupana, maka adilakin bangsa enda mulih man Tuhan, adilakin ia jera dengan robah, maka pasu-pasu endauh pasu-pasu Tuhan laidatkan bangsa enda. Tapi adi jera dengan robah ia man Tuhan, maka Tuhan tetap merikan pasu-pasuna. Jadi pasu-pasuit si Tuhan tetap ngeisikapkan Tuhan. Tapi man kala si patuh prasetia idat kena pasu-pasue, tapi man kala sinilah itading kena pasu-pasue. Jadi pasu-pasue tetap ngesikapkan Tuhan. Si setia man Tuhan alo kena, tapi sila setia tading kenakin pasu-pasue. Meninggalkan sumber berkat. Orang-orang yang tidak beriman kepada Tuhan, dia akan meninggalkan sumber berkat dan berkat itu sendiri. Tapi adi mulih, adi setia, daenggo sioge bas ogenta ayat 23-24 enda lid iberikan Tuhan kesejahteraan jasmani dan rohani. Lah hanya
dalam bentuk pertanian, tapi pe dalam bentuk peternakan. Nina, adi merdangkam ku pesusur udan, gelah banci min turah sinuan-sinuan du buah ulih sinuan-sinuan du. Ende sada bagin. Jadi adi merdang, adi lakin lit udan, tentuna sinuan-sinuan laban si turah. Ras konteks enda ibas paksa se Israel lengah bagi genduari majuna teknologi pertanian. Langa di zaman genduari teknologi pertanian go maju lapi udan banci ngeseh krina lau. Tapi bas sepe tentu Tuhan punya cara. Apakah memberikan keberhasilan entah lang. Makana ibas paksa sendai udan merupakan sumber berkat, entah pe pasu-pasu si bantuhan gelah banci sinuan-sinuan turah dengan rebuahkan buah si meramis. Si peduakan lapo hanya pertanian, tapi peternakan. Adi udan reh meder mejile kerina tanah subur turah dukut-dukut pe si mejile. Makana ingan gagat rubia-rubia pe melala mbur krina jenggi lembundu mbur buai ingan dang gagat nina di bata bagem si padankan di bata ibas konteks enda. Maka tentunya si penting ije adi kegeluhan bangsa enda la ia nilah ibas Tuhan nari sumber berkat, entah pe berkat-berkat sendiri enggo isikapkan Tuhan manbana. Amin pelit perbebaan di tantangan kalak sirkini teken tentulah pernah kita dingken Tuhan. Maka sini naras turang sini kelengi Tuhan Yesus Kristus adi ibas konteks invokasyon dai erpalaskan kitab Joel. Ibas konteks Joel nina aulam biar ibas paksa se rikutkan konteks Joel perpulungan tapi kalak Israel pe tu sejahatna. Erdosa ia nadingken Tuhan, lah ia megiken pedah di bata. Tapi ibas ia lah megiken pedah di bata, maka lanai ia rulih lahan pertanianna. Erkitiken reh labang erdemuyung, maka labang engkriken krina sinuan-sinuan silit ije. Akibatna lanai ia rulih. Tapi endapi katakan Tuhan, adi iyang git mulih man Tuhan, maka Tuhan sir kuasa empelaus krina labang-labang dai maka ulih pertanian pedungna mejile. Maka uganinta ibas konteksta genduari adi seperti teken ibas kegeluhunta si genduari sedina ras turang tentuna endape tetap perlu jadi pernungan man banta uga kita berteologia berspiritualitas ibas konteks si genduari. Adindai bangsa Israel lit ibas kebiaran si tuhuna kita pe genduari lit kang ibas perbeben lit kang ibas kebiaran. Covid-10 siwah pe si tetap jadi misteri. Covid-10 siwah si tetap berbanca entrem jelma biar. Maka mon maun situasi new normal dengan genduari akap kalak kanggo normal. Pihak dungna rebuena rusur kalak si kena Covid ndai pe. Tentu uga kita ibas paksa enda tetap kita pengendesman Tuhan sebab si gejapkan adik kita pengendesman Tuhan Tuhan mempegegehi kita. Maka ibas paksa enda ibas renungan ta lit piga-piga hal si banci teridah man banta karena di bata teridah ije karena kinimbisan rikut ras kebujurun di bata. Si pertama, iukumna setiap pelaku kejahatan tanpa pilih bulu. Kalau Israel bangsa pilihan nape adi ia nadingken Tuhan pasti tindatkan hukuman. Hukuman bancireh arah bentuk pinakit, bancireh arah bentuk lah berhasil sinuan-sinuan, gagal panen ras di banna. Si pertama. Si peduakan di bata tetap mencidahkan keleng Athena nangdangi kalak singgit jera. Makana keleng Athena nangdangi krina jelma, keleng ate Tuhan tetap terbuka man ICP singgit jera. Maka si petelukan ading rana kita karena konteks merdang ibas konteks genduari situna lanai bo hanya terfokus ku sinuan-sinuan saja. Merdang ibas konteks genduari menaken pendahin kai pedahinta situna
merupakan si erdangken kita. Apakah dalam konteks pertanian, apakah dalam konteks peternakan, apakah dalam konteks dunia usaha, pegawai, guru, rasidebanna, krina merupakan konteks merdang ibas konteks genduari. Tentu ada yang gosi dahikan dahin, gosi erdangken dahin tentu lid siman timan ulih peranin. Alu bage sada persingat man banta dahikanlah dahin alu dem ketutusan merdang ibas paksa si genduari. Tapi memang melalaka ngejelma genduari dape latena merdang tapi rania tena merupakan salah sada bentuk penyebab turahna perbeben tapi bentuk kemusilan sebab membuat jelma langit erdahin langit merdang tapi merhat rani. Nah, enda jadi perbeben man banta. Tentu minggu enda ipersingeti kita. Erdangkenlah terus, erdangken si mule. Asalit gegeh lit waktu berikan Tuhan man banta. Enda situna paksana kita. Nuan kensa, ngerdang kensa. Nah, makana seandainya bagi Dina Martin Luther, seandainya besok aku mati, hari ini aku tanam apel nih. Bicara pagi lah kita lihat sendah kai banci siban silakokan. Maka si suan terus si muhule gelah lid ulihna man peranin di tengah-tengah kegeluhenta si genduari. Maka man banta krina perpulungan Tuhan. Sidahikanlah dahin talu tutus sesuai ras singena ate di bata. Salum banta krina. Amin. Mari ras kitar toto. Bapa kami si kuasa ibas kinirajaan surga, ibas kesempatan nenda Bapa, engkau ngadi kemahandu ersumekah, tapi te kami kesahdu si badia lah pernah ngadi erdahin, kesahdu si badia si pepanken kata andu kubas pusuh kami pribadi lepas pribadi, gelah igejapkan kami, maka ibas kegeluhun enda, erkemalangan man Tuhan, kami katawari paksa pe, gelah idatkan kami gegeh simbaru sirehna ibas kamnari. Enda mo Bapa totora sembah kami man bandu. Reh kami erpengendes ibas Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari si aku kini tekenta ninta dage ras-ras. Aku te man di bata Bapa sila ersibar kuasana. Sinepalangit ras doni. Aku tekman Yesus Kristus, anakna si tonggal Tuhanta, si jadi arah kesah si badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, sing nanami kinisran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur kudoni kematen, peteluarikan go keke ibas si matenari, nangkih ku surga, perkunulna arah kemuhun di bata, Bapa silar sibar kuasana, jenari rehme ia pagi, ngeranakan singgeluh ras singgo mate. Aku tekman kesah si badia, janah lit sada gereja si badia, persadaan kalak si badia, pengalami dosa, kini keken kula kegeluhan si rasa lalap. Amin. Sepaksana kita ngendesken persembahan taman Tuhan, ibas kita nehken persembahan pengatakan bujur taman di bata, sejadi palas man banta ibuat ibas kitab Kolose sada ayat 10 pitu. Dage tah kai gia ibahandu subuh ibas ngerana tah ibas perbahanan, bahanlah ibas gelar Tuhan Yesus, janah ngatakan bujur man di bata Bapa arah ia. Tupung sindesken persembahan taman Tuhan raduras kita rende ibas kitab ndenden nomor 444 ayat sada ras 2.
Mari si pebulat ukurta ras kita artoto ibas pertoton siapaat artoto kita. Tuhan di bata Bapa kami si ermulia ibas kinerajan surga. Ibas paksa enda Tuhan reh kami ngatakan bujur kuadep ada pendu. Arkiteken ngoi pengasup ndu kami guna ngendeskan sada bagin pemerendu jadi persembahan kami. Pasu-pasundu Tuhan gelah persembahan kami endape jadi persembahan si merim si ngena yakap kam bagi pe Tuhan si masu-masu gelah kerina pemerendu si tading ibas kami ngasup kami make kenca sentudu ras pratendu. Bapa sini surga ibas paksa enda ertoto kami nandangi kerina perpulungandu secara khusus perpulungan seklasis Medan Kampung Lalang. Ijapa pe kerina kami ringan Bapa. Kam tetap si masu-masu si ngarak-ngarak kami. Gelah tetap kami datkan gegeh simbaru sirah na ibas kam nari. Bagai pe Tuhan ibas situasi pandemi COVID-19 siwah enda. Kerina perpulungan du tetap menggejapkan maka pengarak-ngarak Tuhan lah pernah erleka ibas sianari. Pasu-pasu Tuhan kerina pendahinna. Subuh ia si kujuma, subuh ia si perbinaga, si pegawai negeri, pegawai swasta, supir rasidebanna kerina indeskan kami kodep ada pendu. Bagi pi Tuhan sir si mulih mencukupkan kerina keperluan kegeluhenna. Gelah alu bagai Bapa igejapkan ngawan perpulungan du japa pe ia ringan tetap tan Tuhan si melias ngarak-ngaraksa. Bagai pe Bapa lah kami lu pertoto nandangi kerina tim medis, peneliti-peneliti, ilmuwan-ilmuwan belang-belang donienda berendu ia hikmat kepentaran gelah banci itemu kena antivirus gelah banci virus corona berlalu di tengah-tengah doni enda nari. Gelah halu bagai Bapa tuhu-tuhu pe banci jadi kriahan kemalaman ate nandangi kami kerina anak-anak du di tengah-tengah donienda. Bapa sini surga nandangi kerina kemahandu pasu-pasu kam gelah ibas ngaturkan dahin-dahin pelayanan i tengah-tengah runggun-runggun gereja pe kerina kemahandu datkan gegeh kepentaran sirah na ibas kam nari. Gelah halu bagai Bapa kerina kami serayandu ngidah maka ibas situasi enda pe Tuhan lah pernah nadingkan kami. Bapa sini surga alami kami ibas salah dosa kami gelah kami pe tetap metunggung datkan pasu-pasu sirah na ibas kam nari. Enda me pengarapan kami Bapa reh kami ibas Tuhan Yesus Kristus pematang geluh kami. Amin. Ibas pendungi kebaktinta mari raduras kita rende si puji Tuhan erpalaskan kitab Denden nomor 220 ayat sada seh ayat 2.
Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami sini surga, gelarandu ipebadiamin, rehmin kini rajandu, sehlah min pratendu ibas doni enda bagini surga. Berikan min man kami nakan cukup ibas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ni alemi kami salah kala empak kami. Olamin kami ibabakam kubas percubaan, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabab kam kap si mada kini rajan, ras kuasa, ras kemuliaan si dekah-dekahna. Amin. Bengketilah kegeluhendu si tep-tep wari, dalan kelah kata dibata si ibegindu ibas warienda. Jadilah perkakas di bata si maba kiniulin mandonienda. Guna pegegehi kam alokenlah pasu-pasu idur di bata nari. Di bata sumbul kemalmen ate egelah sin cukupi keperlundu guna dalanken si sentudu ras pratenna. Janah di batalah erdahin ibas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken singena atena, man Kristuslah kemuliaan sehrasa lalap. Amin.